Реас Кулаковскай оҕо эрдэхпинэ Аҕам икки кэргэниттэн биһиги үс уол, икки кыыс төрөөбүппүт. Биһигини аҕам аах ыалларга ииттэрбиттэр. Эдьиийбитин Ларисаны эбэтэр эбэтигэр хаалларбыттар, онон үөрэммэккэ хаалбыт. Хойут төрөппүттэрбит өлбүттэрин кэннэ биһигини үс кыра оҕолору кини көрөн-харайан улаатыннаран иһэн, 1931 сыллаахха бэйэтэ өлбүтэ. Улахан убайбын Ясону Үрүөлээхтэр Собакин диэн таай уруубутугар бэрт чыдаҥы ыалга ииттэрбиттэр. Ол ыал аҕалара өлбүтүн кэннэ огдообо хаалбыт эмээхсин оҕолоон улаатыннарбыт. Кини Дьокуускайдааҕы педтехникуму бүтэрэр дьылыгар ыалдьан 1927 сыллаахха өлбүтэ. Кыра убайбын Алексейы Кунашаны аҕам аах бэйэлэригэр хаалларан кыра эрдэҕиттэн бэйэлэрэ илдьэ сылдьыбыттар. Кини педтехникуму бүтэрэн баран ол дьыл 1932 сыллаахха эмиэ ыалдьан өлбүтэ. Кыра балтыбын Раисаны Мэҥэ Хаҥаласка Местникова Дарья Сильвестровна диэн огдообо дьахтарга ииттэрбиттэр, ону кэлин эдьиийим Лариса ирдэһэн булан биһиэхэ ханыылаабыта. Раиса алтыс кылааһы бүтэрэн баран эмиэ ыалдьан 1934 сыллаахха өлбүтэ. Кинилэр бары урукку олох ыар аргыһыттан, сэлликтэн өлбүттэрэ. Миигин аҕам убайыгар Иван Кулаковскайга биэрбиттэр, онно балтараабын туолуохпар диэри сылдьыбытым кэннэ Таатта алааһыттан алта көстөөх Аммаҕа баар эбэм аахха Настааччыйа эмээхсиннээххэ Тоҕустаах диэн киһи сыарҕалаах оҕуһугар тиэйэн ыыппыттар. Ол айаным туһунан кэлин Кыһалгыынап Лукааскы диэн киһи бу курдук кэпсиирэ. Арай мин Амма Таатта икки ардынааҕы сиһи таҥнары түһэн иһэммин Тоҕустааҕы Кривошапкин Егору көрсүһэ биэрэбин. Кини салбырҕас саадьаҕай оҕуһу ойоҕолуу олорон баран кылыалаах куолаһынан бүтэҥи соҕустук ыллаан кыҥынайа иһэрэ. Тохтоон кэпсэтэ түстүм, онтум онтон сыарҕатын көрбүтүм оҕо сытар эбит, утуйаахтаабыт. Хайа бу ким оҕото оҕотун тиэйдиҥ диибин мин. Уйбаан Кулаковскай ийэтигэр Настааччыйа эмээхсиҥҥэ ыытта диир киһим. Ол хайаларын оҕотун ыыттаҕай? Өлөксөй оҕото үһү бадаҕа эмээхсиҥҥэ киллэрэн биэр диэн бараннар сыарҕабар кэлгийэн кэбистилэр дии диир. Мин сыарҕаны оҕону чинчийэн көрөбүн онтукам доҕоор оҕону баайбыт быалара ахсаан хаалбыт сыарҕа дьаптала атан эрэр били оҕус кирдиэхтээһиниттэн оҕо сулбуруҥнаан кэннин диэки барбыт уонна төбөтө дьаптал быыһынан түһүөхчэ буолбут тоҕустаах хараҕынан куһаҕан этэ онон бука көрүө суоҕа эбитэ буолуо мин аппыттан түһэн көннөрөн баайбыппар оҕо уһуктан ытаата кини бэрт өр ытаабыт быһыылааҕа күөмэйэ хаахынас гына бүтэн хаалбыт этэ ол курдук оҕо ытыы-ытыы тоҕустаах ыллыы-ыллыы бара турбуттара ол оҕо бу эн этиҥ Ол курдук Аммаҕа сыл аҥара бадахтаах сылдьыбытым кэннэ эбэм түөһэйэн түөс-маас баран, Тааттаҕа эмиэ төттөрү тиэйэн таһаараллар. Онно эһэбин кытта бииргэ төрөөбүт Быргый Уйбаан диэн оҕонньор кийиитигэр огдообо Таня эмээхсиҥҥэ алтабар диэри сылдьабын. Таня эмээхсин кыһыҥҥы балаҕана киһи төбөтүн иһиилэ батар улахан сирэйдээх киһи сирэйин саҕа түөрт түннүктээх, икки өттүнэн сирэйдээх, симии оһохтоох холбуу хотонноох этэ. Бу балаҕан олохтоохторо киэһэ-киэһэ мустаннар Оһохторун иннигэр чөмөхтөһөн олорон күнүс ким тугу билбитин-көрбүтүн кэпсэтэн баллыгыраһаллара. Үстүү күн ньыха киэһэ буолан чэйинэн эрэ утуйан ньыхаһыы буолара. Төрдүс күнүгэр дьоро киэһэ кэлэн эт сиирбит, дьэ оччоҕо кырдьык үчүгэйдик дьорҕорбут. Анаан уһун гына бысталаммыт, куурбут куруҥ маһынан оһох хабаҕала хайдыаҕынан от тон лаҥкынатан кэбиһэн бараннар эр дьоннор талах олоппосторго аргынньахтыы олорон сорохторо тымтыктыыран үллүктүүллэр, сорохторо тугу эмэ сэһэргииллэр, дьахталлар оһох чанчыктарыгар күөстэрин өрүтэлээн бараннар уот кытыытыгар олорон сорохторо этэрбэстэригэр, сорохторо үтүлүк абырахтыыр этэрбэс тигэр, сорохторо үтүлүк абырахтыыр. Дьэ оччоҕо эһэм оҕонньор хоххо буолбут куобах истээх, түнэ хонун ньилбэгэр туора ууран, ырбааҕытын устан баҕа түөһүн курдук чуп-чуоҕур көхсүнэн уокка аргынньахтыы олорон баран кэпсээнин төлө тардан кэбиһэр. Кини арааһынай дьоннор тустарынан былыргы кэпсээннэри хааһахтан хостоон эрэр курдук кэпсиирэ. Ойууттар, абаалар тустарынан ордук ынырык таан кэпсиирэ. Мин ол ынырык кэпсээннэри бэркэ диэн чөрбөйөн биһирээн иһирдиирим гынан баран, кутталбыттан ханна да барыах-кэлиэх сирбин булбат буоларым, куйахам дырдыргыыр, иэним кэдэҥнэс буолар, хараҕым оһох төрдүттэн, хараҥа муннуктан, хотон ааныттан арахпат, хайдах эрэ тула өттүм бүтүннүү сарбаҥнас курдук уонна итинтэн тахсыах, мантан харбыах курдук буолара. Ол иһин мин дьон ортотун былдьаһа сатыырым. Кэпсэтии балай эмэ сайдан эрдэҕинэ дьахталлар эттэрин хомордоох хоторон таһааран остуолларыгар киһи ахсыытынан биирдии бойом кырбас куһуоктары уурталаан биэрэллэрэ. Тэриэлкэ диэн суох, арай эһэм оҕонньорго биир нэлэ баҕайы муос тэриэлкэ баар, миэхэҕэ хаана эрэ саккыраабат сүүдүҥү эти хаптаһын үрдүгэр ууран кырбаан биэрэллэр. Ол курдук көмүлүөк дьиримнии эккириир уотунан сырдатынан сырдык хараҥа былдьаһыгар аһаан-сиэн бүдүлээн бүтэбит. Онтон эмиэ уоту тула олорон кэпсээн араҥас сулус таҥнары бастаныар диэри эбэтэр үргэл үрдүктүк күөрэйиэр диэри салҕанан барар. Дьэ онтон утуйуу буолар. Онуоха эһэм оҕом Өлөксөй абааһы таҥара суох диирэ, бука билбит киһи буолуо ээ диирэ уонна балай эмэ сыппахтаан дьааһыйан баран хайдаҕа эбитэ буолла диэн бэйэтэ бэйэтин кытта ботугураан ылара уонна сотору утуйан мунна тыаһаабытынан барара. Ити утуйуон иннинэ Өлөксөй туһунан тугу эмэ ахтан аһарыы кини үгэһэ этэ. Муус маҥан кырыа ардайдаах кыһыл араҥас холлоҕоско көмүлүөк умуллан эрэр төлөнө ирим-дьирим оонньуура, хараара-хараара сырдыыра, кырыа араас өҥүнэн чаҕылыҥныыра, сэбиргэнэҕэ чөкчөҥө, чаһы курдук чук-чук диэн тиһиги быстыбат биир кэминэн чукчуйара. Онтон мурун тыаһа баччыгыныыра, хотон иһигэр ынахтар лиһигирээһиннэрэ, кэбинэн кыычырҕатыылара, балбаахтаан баллыгыратыылара, убаҕастаан чаккыратыылара, ыҥыранан иҥэттээһиилэрэ, дьаардаах сытынан сабыта биэрэ турар хотон хараҥа барыта мустаннар ынырык ыар үрдүк буолан хам баттыыр курдук буолара. Салытыннаран, дьарыйан, суорҕан анныгар киритэрэ. Санаабар хотон суостаах, өһөх хара хараҕынан чыпчылыйбакка батары көрөн олорор курдук буолара. Мин суорҕаным түгэҕэр түһэбин. Куобах суорҕан түүтэ айахпар, сүрэхпэр симил, харахпар симиллэр. Тыыным хаайтарар, эмиэ быган тахсабын, оччоҕо иитэр ийэм Таанньа эмээхсин «Нохоо, тоҕо утуйбаккын, утуй» диэн кыратык тоҥолоҕунан дьарыйар. Мин дьэ им-дьим баранбын сырыта утуйан хаалабын. Сарсыарда буолар оһоххо үс-түөрт хардаҕас туора-маары түһэннэр уот сыккыстаан умайа турар. Оһох иннинэн дьиэ хаба ортотугар нарын албаҕар төгүрүк остуол, остуолу тула араанай быһыылаах үрдүк намыһах талах олоппостор күөрэ-лаҥкы тураллар. Бүтүннүү кырыанан бүөлүнэн турар кыараҕас түөрт муус бүтүннүктэрбитинэн киирэр сырдык дьиэ иһин балай эмэ сырдата сатаабыт. Мин күн орто арыы иннинэ күөрэйэммин икки хараҕа суох эһэбин былыргы быргы Уйбааны кытта кэккэлэһэ уокка аргынньахтыы олорон чэй иһэбин. Эһэм оҕонньор бары, бары хараҕа суохтар курдук тыас иһиллээбиттии туттан ханталлан олорон чааскылары харбыалаан була ылала бэркэ кичэйэн туран тылынан салаан-салаан баран содуокка сааһылыы-сааһылыы олорор. Эмискэ Аан тэлэллэ түһэр, таһырдьаттан аан туманы кытта аргыстаһан дьукаа дьахтарбыт харытыаны көтөн түһэр. Кини мин өйбөр олорон хаалбытынан энньэгэр, сыҥаахтаах, уһун синньигэс сирэйдээх, курбуу курдук хатыҥыр имиллэҥнээбит этэн көрө-көрө иэрийэ сытар күлүүк дьахтар этэ. Кини бэҕэһээ киэһэ оонньууга барбыта, кэтэҕириин ороҥҥо куобах истээх сонун тиэрэ быраҕан, орон сыҥаһатыгар олорон түһэн атаҕын атаҕар охсуһуннаран атаҕын тэбэнэн эрдэҕинэ, аан иккиһин аһылла түстэ да ити дьахтар эрэ Миичикэ ыстанан киирдэ. Кини сааһын тухары дьуххара сылдьар баастаах, хоҥоруулаах, сирэйин сабардаан бороболточчу олорбут сүһүөхтээх улахан муруннаах, намыһах буолан баран эт лахса бэйэлээх, үрүтүн үөһэ үктэнитэлээн бэдьэгэлдьийбит киһи этэ. Миичикэ туох да саҥата суох Харатыайга өтөрү хааман тиийдэ да дьахтар хара уһун суһуоҕуттан харбаан ылаат дьиэ ортотун диэки сүгүллэҥнэтэн иһэн көхсүгэ биэртэлээн лиһиргэппитинэн барда. Харытыай ону кытта тэҥҥэ часкыйа түһээт киһи иирэн ылбатынан үөҕэн ыһаарбытынан барда. Онуоха эр киһи көхөҕө ыйанан турар суон модьу баҕайы тимирдээх сулумах үүнү сулбу тардан ылан тураары үнүөхтээн эрэр дьахтар охсон кууһуннарда. Дьахтар киһи куйахатыгар хатанар гына кылана-кылана түһээт «Сиэ, сиэбиккин сиэ» дии-дии часкыыр былаастаах хаһыынан өрө киммитинэн барда. Мин хотон билии аанын тэлэйэ көтөн сытыан сыттаах хотон иһигэр баар буола түһэбин. Манна хотоҥҥо Быргый Уйбаан кыыһа эдьиийим Маабыра эмээхсинэ уонна кыра эдьиийим Балаайа буоланнар хотон саамай түгэҕэр ынах долборугар куустуһан олороллор эбит. Балаайа наһаа куттаммыт ытаабыт. Өлөрдө-өлөрдө дии-дии бөтүөхтүүр Маабыра сөтөллөн хардырҕаан-хардырҕаан баран симэһиннээх үлүгэринэн силлээн бал гыннаран кэбиһэр уонна «Тукаам, эр киһи ойоҕун кырбыыра ыйааҕа, мин киһим былыр миигин эмиэ кырбаан аххан биэрэрэ да бу син баччааҥҥа диэри тыыннаах сылдьабын» диэн быһа туох эрэ боччумнааҕы эппит курдук туттан-хаптан олорон хатыҥы кырыылыы охсон тутаахтаан ойоҕоһунан дьөлө хаһыллан оҥоһуллубут обоччо хамсатыгар сэбирдэх табаҕы ыга симэн уурунар. Эмээхсин хантайан олорон икки омурдун эттэрэ тобуллаҥнаһа, оҥхоҥноһо түһүөхтэригэр диэри оборон соппойо-соппойо буруотун таһаарбакка иһин түгэҕэр сыпсырыйан киллэрэн кыра соҕустук тохтото түһэн баран буруонан өрө тыынан кэбиһэ. олорон һыччыы эмэ табахтатар, кытаат табахха үөрэн, хойут табах тартара киһи буолуоҥ дии-дии обоччотун миэхэ биэрэр. Мин чачайан аһыы буруоҕа тыыным хаайтара сыһа-сыһа табах буруотун харса суох бусхаҥнатабын. Мин харахпар улахан дьон сүр минньигэстик тутан-хабан табахтыыллар. Биир хамсаттан хас да киһи кэриһэ сылдьан минньигэс баайытык сыпсырыйбахтаан ылан эҕирийбит буруоларын чочумча буолан баран муннуларын үүтүнэн икки синньигэс субурҕа гынан тыргычытан таһаараллар эбэтэр хас саҥардахтарын аайы айахтара буруонан туманныы олороро наһаа ымсыылаахтык уйуулаахтык киирэр. Дьэ ол иһин табахсыт буолуохпун баҕаккам диэн сүрүккэй, онон мэйиим иирэн онтон-мантан тардыһабын, күлсүү буолар, оо, итирдэ дэһэллэр, оттон итирдэ диэн тыл миэхэ наһаа кэрэтик иһиллэр, мин эбиллэн итирэн барабын күлсүү, эдьиийим Маабыра күлэ күлэбин диэн иэрийэ-иэрийэ хөтөллөн хахсайар. Биһиги Балаайалыын аны Маабыраны күлүү гынан барабыт. Бу муҥа-таҥа суох бара олорор хотоммут чэҥнээх муннугар биһи дьиэ дьоно биирдэрэ мустубатахпыт. Бу куотар, хорҕойор хорооннорбутуттан биирдэстэрэ этэ. Сотору-сотору аһыы аһы аһаан бараннар атыыр оҕус курдук айаатаабытынан киирэр атамааннар баар буолааччылар. Ра, олор киирэннэр куппутун-сүрбүтүн көтүтэннэр хараҕа суох оҕонньорбутун сиэппитинэн хотоҥҥо түһүтэлээн эрэрбит. Талах олоппоһум кыбыммытынан үөттүрэҕин саа-саадах оҥостон Мордокуун Уйбаан эрэйдээх төбөтө тымтай төрөөн баран түҥ-таҥ түһэн харбыалаһан иһээхтиир адьас бу баарга дылы. Ардыгар дьон кэлэннэр уйгулааһын буолуталыыр дьэ оччоҕо арыгынан сыҥалаан тахсаллар биэрбит үрүүмкэлэрин хантатан иһэбин. Онуоха күлсүү буолар оҕобут аҕатын курдук арыгыһыт буолсу ээ дэһэллэр. Оччолорго аҕатын курдук диэн тыл миэхэ туохтааҕар да күүстээхтик киирэрэ. Итинник тылы иһиттэхпинэ оччолорго тимири, тимири да ыйыстан баран өлүүтүгэр биирдэ туруом этэ. Оо, арыгы күтүр аһыытын, бу киһи айаҕын үмүрү ыллаҕын сүрүкэйин омурдаах сонун тута тоҕо тыбыырыахха сөп курдук. Оттон мин аҕам курдук буолаары төһө кыайарбынан кыана туттунабын уонна биэрбиттэрин барытын түһэрэн иһэбин. Тиһэҕэр былааскайдаан хаамар буолабын онтон итирбит, уол итирбит диэн саҥа лар иһиллэллэр мин итирбит диэн тыл эмиэ кэрэтик истэбин киһиргээн барабын балааскайдыырым улаатар дьон күлсэн быара суох бараллар тоҕо итиччэ айылаах күлсэллэрин билбэппин онтон дьиэм иһэ дьэ кырдьык иҥнэл-таҥнал барар дьон сирэйдэрэ тиһигэ быстыбат биир күрүс кып-кыһыл кэп-кэтит эргимтэ буолан үүт-үкчү үктээһин миэлиҥсэтин көлүөһэтин тарбахтарын курдук эргийэн дьирбиннэммэ дьирбинниктэммэхтээн истэҕинэ мин ханна да барбыппын билбэккэ хаалабын. Кыра оҕо өйүгэр итинник сэмнэх-сэмнэх хартыыналар кытаанахтык олортолоон хаалаллар эбит. Ити ойоҕун кырбаабыт Миичикэ Кириилэп диэн киһи дьиҥинэн сүрдээх сымнаҕас киһи эбит этэ. Кэлин мин кинини убайым курдук таптаабытым оттон ити арыгылаатар ол уйугулуур уонна куттуур дьону билиҥҥэ диэри кимнээхтэрин билбэппин. Биһиги итинник одьук Олохпутун арай хоноһолор хононнор остуоруйалаан, олоҥхолоон уһугуннара түһэн ааһаллара. Биирдэ биир ыалдьыт сылдьан күн ыраахтааҕыны өлөрбүттэр үһү диэтэ. Онуоха эһэм балай эмэ өр таалан олорбохтоон баран талбаатаан тиийэн таҥара холоруун анныгар сөһүргэстээтэ. Кириэстини-кириэстини ботугуруу-ботугуруу бокулуон уурталаата уонна туран икки атахтаах иирдэҕэ. Күн ыраахтааҕыны кыайдахтара. Билигин үрүҥ күммүт өлүө буоллаҕа бэстилиэнэй тыһыынча туоллаҕа диэн элбэх-элбэҕи саҥарбытыттан сороҕо мин өйбөр хатанан хаалбыт. Итинтэн ыла оҕонньор күн хайдах буолан эрэрин сураһара уонна күн сотору өлөрүн бэстилиэнэй тыһыынча туолан көһүтэр айдааныгар барбыта. Ити айдааннаах сурах иһиллибитин кэннэ хас хонон баран эбитэ буолла билбэтим биирдэ мин таҥара остуолун кэннигэр сүөһү бэрбээкэйин кэккэтэн дьон гына олорон оонньуу олорон бу аҕам аҕам кэллэ дии-дии биир бэрбээкэйи хаамтара олорбутум. Дьиэ иһигэр хараҥа муннукка эбэм утуйан баччыгыныы сытара уонна ийэм эмээхсин талах олоппоско олорон тугу эрэ иистэнэрэ. Эмискэ аан тэлэллэ түһэрин кытта биир оччотооҕу мин көрүүбэр уп-уһун бараан сонноох үрдүк баҕайы бэргэһэлээх сирэйэ бүтүннүү түҥ түү нуучча киһи көтөн түспүт онуоха ийэм оо Өлөксөй кэллэ диэбитин утуйа сытар эһэбэр ыстанан тиийэн тур тур Өлөксөй кэллэ диирин кытта эһэм оҕонньор ырбаахы сыгынньаҕын Кирдээх баҕайы даба баккынан эрэ өрө харбыалаһан туран тиийэн кэллэ. Били таһыттан киирбит киһи мин сөҕүөм иһин бэргэһэтин уҥа ороҥҥо илитээт сүр түргэнник сулбу хааман тиийэн эһэбэр тас биэрдэ. Эһэм титирэстээбит куолаһынан оокком диэн баран кууһан туран сыллаан уураан ылла. Онтон били киһи икки хараҕыттан уу-хаар баһан баран даллаҥныы-даллаҥныы тэпсэҥнии турар ийэбэр кэлэн эмиэ тас биэрдэ. Ону ийэм хайдах гыммытын өй көрбөтөҕүм, эһэбин эрэ одуулаһан хаалбытым. Эһэм оҕонньор икки оҥойо уолбут харахтарыттан сып-сырдык уу ыгыллан тахсан муннун икки өттүнэн таҥнары ньалҕарыһан түһэн, муннун төбөтүгэр тиийэн дьэҥкир таммахтар буолан эйэҥэлэһэллэрэ, онтон бэйэтэ тугу эрэ ботугуруу турара миигин ордук сөхтөрбүтэ. Мин хараҕа суох киһи ытыа эрэ диэбэт этим. Ити киэһэ биһиги балаҕаммыт дьонунан туолбута, киэһэ хойукка диэри киирии-тахсыы бүппэтэҕэ итиннэ аҕабын аан маҥнай көрбүтүм, аҕалаахпын дьэ билбитим, көтөхтөрбүтүм, кыратык хоонньоһо сыппытым, чаһы диэн биир кэм чыллыргыы сылдьар туох эрэ үчүгэй баҕайы малы аан бастаан көрбүтүм, кумааҕы, харандаас, кинигэ диэннэрин сып-сырдык чүмэчини онно эрэ көрүтэлээбитим. Аҕам миэхэ аан бастаан сырдыгы сыдьаайыта итинник этэ. Сарсыныгар турбутум аҕам барбыт этэ. Оттон эһэм ол киэһэттэн ыла күн өлүүтүн күүппэт ыраахтааҕытын аһайан аймаммат буолбута. Итинтэн аҕыйах сыл ааспыта. Чуумпу намыын баҕайы сайыҥҥы киэһэ күн тиит баһыгар түһэн, сөп-сөрүүн буолан буор аһыҥалара оҕо оонньуур күүгүнэй ойуунун курдук сирдиргии көтө сырыттахтарына арҕаа диэкиттэн биир ыҥыыр аттаах киһи сүүрдэн күөдэллэҥнэтэн кэлэн атын тэһиинин баҕана төбөтүгэр иилэ быраҕаат дьиэҕэ сүүрэн талламайданан киирэ түһэн таҕыста уонна атын үрдүгэр түһээт илин сайылык ыалыгар самнахтат самнаахтата турда. Ата барахсан өрөҕөтүн түүтүттэн күүгэннээх уу саккырыыр, ууттан хостообутунан сылгы курдук буолан иһин түгэҕиттэн өрө мэҥийэ-мэҥийэ харахтарын көҕөччү көрөн айаҕын атан кэбиһээхтээбит. Били киһи илин ыалга тиийэрин кытта ый-хай хаһыыһыы, сарылаһыы, ытаһыы, өй-мэйдээҕи тулуппат үлүгэр буола түстэ. Ону мин баҕана төбөтүгэр тахсан көрө олордохпуна эдьиийим Балаайа ыҥыран ылла уонна хаҥас диэки илдьэн ытыахча буолбут куолаһына сибигинэйэн куораттан бассабыыктар тахсаннар бу диэки иһэллэр үһү туох түбэспиттэрин барытын өлөрөн дьиэни-уоту уоттаан халаан иһэллэр үһү диэн кэпсээтэ. Сотору соҕус буолан баран киэһэ аһылыкпытын аһыы олордубут кэри-куру ким да саҥарбат буугунаһа-буугунаһа аһыыбыт эрэ ол курдук аһаан бүтэн эрдэхпитинэ ийэм «Оҕонньоор, биһиги хайдах гынабыт, илин ыаллар бүтүннүү күрээн эрэллэр быһыылаах» диэтэ. Онуоха эһэм балай эмэ олорбохтоон баран, «Оҕом Өлөксөй кыһыллары өлөрөр-алдьатар дьон буолуохтара диэбэтэҕэ ээ, хайа үлүгэрий, ама оннук кэбилэннэхтэрэй уонна хайа оҕобут Арамаан, Роман Федорович Кулаковскай хомуньуус буолбут сурахтааҕа дии, ама хайа үлүгэрий кыргыталаан барбат инилэр» диэтэ. Ол киэһэ илин сайылык ыалларыттан буруо тахсыбатаҕа. Сарсыныгар мин илин сайылык ыалыгар олорор бииргэ оонньуур уолбар Дьөгүөрүскэҕэ барбытым. Биир да киһи оппокко бары тыаҕа күрээбиттэр. Дьөгүөрүскэлиин моҕотойдуур ыттарбыт оһуор, чоуорунай кыыстара үһүөн ыйанан ардьаһан тураллара. Таһырдьа томторуга суох торбостор ийэлэрин эккирэтэ сылдьан эмэн сыбырҕата-сабырҕата төттөрү-таары сырсан тойтороҥноһоллоро. Тэҥнэһиэм дуо дьиэбэр төннөбүн. Дьиэбэр чугаһаан истэхпинэ түөрт уонча аттаах бары мэнэбэдэ мэрэбэдэйдээх оҕо-дьахтар мэҥэһиктээх дьон хотоҕос курдук сууһан аастылар. Ол дьоҥҥо билэр дьонум бааллар да тугу да саҥарбаттар. Ааһа турдулар ити аата Охотскайга куоппуттар. Мин оҕуруот ортотугар оҥхой хаһан бараммын арааһынай дьүһүннээх аһыҥас бииһин булаттааммын бастарын быһыталыы-быһыталыы мунньа сырыттым. Онно Өлөксөөһө диэн оҕонньор кэлэн дьиэҕэ киирэн хаалла сотору соҕус буолан баран ийэбиниин тахсан кэллилэр уонна ийэм Өлөксөөһөнү убайым Арамаан нууччатын дьиэтигэр киллэрэн таһыттан хатаан кэбистэ уонна миэхэҕэ Дьарааһын кэлэн Өлөксөөһөнү ыйыттаҕына этээйэҥий Дьарааһын биһигини барыбытын өлөртүөҕэ диэтэ. Ити Буута уола Дьарааһын Обокуумап диэн аатырбыт бандьыыт. Сураҕа бандьыыттар эстибиттэрин кэннэ ороспуойдуу сылдьан ытыллыбыт киһи. Онтон Өлөксөөһө Захара биһиги чугас ыалбыт Костя Сокольников Вол ревком председателэ оччотооҕуга аатырбыт коммунист. Бандьыыттар кинини бэйэтин кыайан өлөрүмүнэ айаҕалыы сатаан ол кини кынна оҕонньору өлөрөөрү гыналлар эбит. Ийэм дьиэҕэ киирэн кытта сонно тута куругар күтүр уһун быһаҕы бааммыт дьарааһын кэлэн дьиэҕэ тимис гынан хаалла. Онтон сотору соҕус буолаат балаҕан иһигэр бардырҕаһыы, бардьыгынаһыы бөҕө иһилиннэ мин сабараанньа үрдүгэр ыстанан тахсаммын эрбэһин быыһынан өҥөйөн түннүгүнэн көрбүтүм эһэм сүр баҕайытык харбыалаһан туран эрэр онтон дьарааһын дьиэ ортотугар даадаллан туран Арба хомуньуус уоллаах оҕонньор эмиэ хомуньуус буолан эрдэҕиҥ дии диирин кытта эһэм бу ыт, бу ыт дии-дии тайаҕын харбыалаан эрдэҕинэ мин сүрдүк куттанан сабараанньа үрдүттэн ыстанан кэбистим уонна баран аһыҥаларбын көрө олордохпуна дьарааһын сирэйэ кур туос курдук кубарыйан бу тахсан кэллэ уонна мин элбэх аһыҥаны өлөрбүппүн көрөн ымах гына түстэ. Көр элбэх бассабыыгы дьаһайбыккын доҕор Бу син биир бассабыктар ээ дии-дии күллэ уонна сүр эйэҕэс куолана «Һиччиэй Өлөксөөһө, оҕонньору көрдүҥ дуо?» диэтэ. «Суох, һиччиэй тоҕо кистиигин ханна баарый этээ, манна иһэрин ыраахтан көрбүтүм ээ». «Суох» диибин, төбөбүн быһа илгистэбин, куттанарым сүр, кырдьыгы сымыйалыыртан эмиэ саатабын, ол курдук буккуллан эрдэхпинэ эдьиийим Балаайа ааны быган туран хаһыытын «Нохоо, кэлэ оҕус, эһэбит уҥан сиргэ оҕутта, умуһахта мууста таһаара оҕус» Мин урут хаһан да умуһахха киирбэт этим уонна эдьиийим миигин хаһан да нохоо диэбэт этэ. Ол иһин сүрдээхтик соһуйдум буолан баран кырыыстаах ыйытыыттан быыһанар наадаттан кыырайа ойобун. Дьиэҕэ киирбитим эһэм сиргэ охтубут сирэйин быһа түһэн хаан бөҕө ол кини уруккуттан уҥар үгэстээх этэ. Эдьиийим түннүгүнэн дьарааһын ханна барарын кэтии турар. Ийэм эһэбин кытта бодьуустаһар. Эһэм тыын киллэрэн айалаан дьойолоон сыппахтаан баран үсээги дьабын Өлөксөөһө Биһиккини үөстээн үрүҥ былааһын туругурдаары гыннаҕа. Оҕом Өлөксөй төрдө-төбөтө суох өйдөрө көппүт дьон диэн сөпкө да эппит эбит диэхтээбитэ. Айдааннаах кэмнэр арыый аҕырааннар айылҕа барахсан араҕас хампатын айгыраччы иилиммитин кэннэ арай биир сарсыарда турбутум аҕам баар буолан хаалбыт этэ. Ол айбыт аҕабын иккис көрсүүм этэ. Туора киһи суоҕа ол иһин буолуо ээ, аҕам миигин кытта син ону-маны кэпсэппитэ. Доҕоор, үөрэхтээх киһи буолуоххун баҕараҕын дуо дии баҕарабын. Оччоҕо манна кэл эрэ диэн баран харандаас кумааҕы ылла уонна онно буквалары суруйа-суруйа ахчайбыта аа диэн, оччойбута оо диэн, ынайбыта ыы диэн, экчэйбитэ ээ диэн кыамаллыбыта «к» диэн буолаллар, чэ маны үөрэт, киэһэ ыйытыам диэбитэ. Мин ону сүүрэкэлии оонньуу сылдьаммын күнү быһа тыл номоҕо гына сырыттым, киэһэтигэр чобурҕаччы этэн биэрбиппэр аҕам «Маладьыас, үөрэҕи ылыыһыккын» диэбитэ уонна илии саҥара кумааҕыны уһуктаммыт эрэ сыалай харандааһы биэрбитэ уонна ох саа, кус оҥорон биэрбитэ. Кини онно хас да куһу оҥоруоҕун дьон кэлэн мэһэйдээбиттэрэ. Аҕам кус оҥорон биэрбитигэр эрдийэн киэһэ утуйаары сытаммын Харсын тураммын элбэх куһу оҥорторуом диэн санаалаах утуйбутум, хата киһим туруубар барбыт суола сойбут этэ. Манна таарыччы эттэххэ кини бэрт уус киһи эбитэ үһү. Бокуой буллар эрэ туой ону-маны уһанан тахсара, ордук муоһунан сээкэй оҥорорун ордороро үһү. Кэлин бэстилиэнэй сырыытыгар эдьиийим аахха оҕолорбор хойут көрө сылдьалларыгар анаан холбуйа оҥорон кэриэс хаалларыам этэ диэбитэ үһү. Ол холбуйатын муоһунан оҥорорго былааннаабыт Кэннэ ойуу иннигэр бэйэтин аата уонна төрөөбүт сылы ойоҕоһугар бэйэтин олоҕуттан икки түбэлтэ ойууланыахтааҕа үһү. Холбуйа үрдэ шкатулка үрдүн курдук уонна саамай үрдүгэр бэйэтин чочуйан оҥоруохтааҕа эбитэ үһү. Кини ол былаанын кыайан толорбокко сылдьан өлбүтэ. Алтабын туолбутум кэннэ биһиги ааммытын биир мааны хотун аспыта кини хааман айгыраан киирэн сиргэммит курдук туттан-хаптан уҥа ороммут туомугар олорон кэбиһэрин кытта мин хотоҥҥо түһэн хаалбытым. Чочумча буолан баран ииппит ийэм Таня эмээхсин киирэн «Һиччээ, таҕыс ийэҥ кэллэ, кыыһырыаҕа таҕыс, ырбаахы таҥаһына көрдөө» дии-дии сибигинэйэр, төбөбүн имэрийэр, мин саатарым сүр аккаастыыбын тахсыбатым. Ийэм хаста да киирэ сырытта да хотон улаҕатын диэки түһэ турабын. Балайда буолан баран ытаһа-ытаһа этиһэн убахтаһар саҥа иһилиннэ. Мин ону истээт тамыйах долборугун иһигэр түһэн хааллым, онно сытан утуйан хаалбыппын мааны хотун тахсыбытын эрэ кэннэ эдьиийим Балаайа булан дьиэҕэ таһаарбыта. Ити күһүн төрөппүт ийэм аатырааччы биһиги дьиэбит таһыгар олорор Кирилэ Миичикэҕэ көһөн кэлбит, онуохаҕа мин ийэм Таня эмээхсин тахсан миэхэҕэ таҥыннараары таҥас көрдөөн баран аккаастатан, наһаа кыыһыран киирэн кэллэ уонна «Иччиэ, чэ төрөппүт ийэҕэр бараҕын, таҥын» диэтэ. Мин аккаастаатым, күүстэринэн таҥыннардылар, соһо былаан таһырдьа таһаардылар, мин мүччү көттүм да инним хоту сүүрэн тэбинним. Балайда сүүрэн тэбинэн иһэммин, ийэм эрэйдээх күрдүргүүр көхсүн тыаһын истэ биэрдим, аһынным, бытаарбыта буоллум, тутан ылла, сиэтэн лэглэритэн илдьэн балаҕан иһигэр умса анньан кэбистэ. Били мааны дьахтар мин куоп Куоппуппун түннүгүнэн көрөн турбут эбит. Мин киирэрбин кытта сырҕан эһэ курдук үрдүбэр түстэ дэлби таһыйда. Ол күнтэн ыла һиччиэй, ооккоом диэн минньигэс итии тыллартан маппытым. Итинтэн ыла дикарь, неряха, нойоон диэн хаһан да истибэтэх тылларым сотору-сотору мин үрдүбэр сууллубуттара. Киэһэ аайы маа бэйэлээх таптыыр аспын эти буһараллар остуолга олоробун, эргиччи мааны баҕайы хоноһолор ыалдьыттар остуол үрдэ сып-сырдык, килийээҥки сабыылаах остуол, биилкэ, сыппах быһах, таспар хотун. Мин аһыахпын баҕам сүр, салҕалыы-салҕалыы биилкэлии, биилкэлэнэн көрөбүн табыллыбат илиибинэн түсүһэбин хотун неряха диэн баран көмүс ньуоска тилэҕинэн сүүскэ биэрэн лоп гыннарар. Биилкэлэнэбин, тэриэлкэбин түөрэ баттыыбын, биитэрэтим төкүнүйэр хотун эмиэ неряха диэн баран сүүскэ лоп гыннарар. Мин туран барабын. Били хотун итинтэн ыла онтон-мантан тэбиэһирдэҕинэ мин үрдүбүнэн көтөрө, түҥнэритэ тэбэрэ охсоро, киһи сирэйин-хараҕын таба көрбөт гына мөҕөрө, таһыйара. Ол иһин мин дьиэҕэ киирэртэн куота тэскилии сатыырым, аһылыкка да киирэргэ убайым Каноша эбэтэр эдьиийим Лариса хаайыыларынан киирэ түһэн тахсарым. Ол курдук хоргуйан да өлүөхпүн сөп этэ, хата ону мин дьолбор эдьиийим Лариса баар буолан кини сылгылаан булан ийэбиттэн кистээн хаҥас диэки быыс кэннигэр аһатара. Арай биирдэ күһүөрү сайын Куонашалыын моҕотойдуу сырыттахпытына Майка Дьөгүөр Кривошапкин Егор диэн киһи иһэр эбит. Кини биһигини көрөн баран хаһыытыыр: «Куонааскы, хайа аҕаҕар барбаккын дуо? Кэлбит ээ, биһиги сырсан кэлэбит». «Кырдьык дуо?» диир убайым. «Кырдьык, эн истэ иликкин дуо? Мин онно бардым, чэ хата аргыстаһыаҕыҥ». Кини баллырҕас соҕус саҥалаах үрдүк уҥуохтаах акыллыбыт киһи этэ. Киэҥ-киэҥник атыллаталаан иһэн «Куонааскы, Өлөксөй барахсан улаханнык кырдьыбыт үһү ээ, үйэтэ кэбирээтэҕэ буолуо. Эн өйдүөх тустааххын, эн аҕам биһиги сиэллээххэ үөскээбэтэх киһи үөскээн ааһан эрэр. Кини улахан өйдөөх киһи, кини баар буолан бу биһиги икки сиэллээх дьоно бандьыыттарга холбоспокко тыыннаах хааллыбыт ээ. Баара эрэ уонча киһи бандьыыттарга сөрөһө сырыттылар. Дьэ дуу, өскө кини өйдөппөтөҕө, буойбатаҕа эбитэ буоллар биһиги икки сиэллээхтэн сааны кыайан тутааччылар бары кэриэтэ бандьыыттарга сөрөнөн хаалыахпытын сөп этэ диэн кэпсии истэҕинэ дьиэбит көстө түспүтэ, ат бөҕө бааллыбыт, киһи бөҕө кэлбит. Үүт-үкчү урууга мустубут дьон курдук киһи хойдубут. Биһиги сырсан тиийбиппитигэр аҕам биһигини көрө түһэн баран «Ноо, улахан да оҕолордоох эбиппин, тугум муодатай?» диэн саҥа аллайа түспүтэ. Онуоха ийэм мөҕөн барбыта. Кини дьон бары дьиэлэригэр олороллор, кэрийбэттэр, дьиэ-уот тутталлар, байаллар-тайаллар, оҕолорун ойохторун иитэллэр диэн ис хоһоонноохтук элбэх-элбэҕи саҥаран эрдэҕинэ мин куттанан таһырдьа тахсан хаалбытым уонна дьиэ иннигэр бурҕайа сытар буордаах бытаама окко олорбутум. Мин аҕабын көрүөхпүн баҕарабын, ол эрээри ийэбиттэн куттанарым наһаа. Онон бэркэ сэрэниин-сэрэнэн дьиэ иһигэр киирэ түһэн тахсабын. Ол кииртэлээтэҕим аайы аҕам дьоҥҥо араанайы кэпсии эбэтэр ааҕа олорор буолар. Ол үлүгэр хас эмэ күн кэпсэппит кэпсээннэриттэн биир эрэ кэпсээни дьиэ кэннинэн үөмэн тиийэн түннүк анныгар олорон иһиллээммин үдүк-бадык өйбөр хатаан хаалбытым. Ол маннык этэ. Арай биирдэ аҕам аах хаһыа да буолан ким да устубатах таас үрэҕинэн болуот оҥостон таҥнары устубуттар. Сүрдээх куйаас күн эбитэ үһү, ол иһин этэрбэстэрин таҥастан устан баран куормалыы-куормалыы таах олорон испиттэр. От-мас элэҥнээн күн кыһалҕата суох айаннаабыттар. Ол курдук туруору баҕайы истиэнэлээх таас хайаны аннынан элэҥнэтэн иһэн көрө түспүттэрэ хайа тэллэҕэр үүнэн турбут баараҕай тирэх үрэххэ туора охтубутуттан тэриирдээн сүүрүк бөҕө бирилии-барылыы сытар үһү ээ. Онуоха дьон тура эккирээн туорамаларыгар түһэн көрбүттэр да сүүрүк болуута итиэх түргэни тирэххэ тиэрдибит уонна тирэҕи аннынан тимис гыннарбыт. Дьон нэһиилэ тирэххэ ыйанан хаалбыттар. Туох баар таҥастара маллара ууга барбыт. Били дьон ханна да барар сирдэрэ суох буолбут хайаҕа тахсыахтарын туруорута бэрт эбит харбыахтарын сүүрүгэ Сүүрүгэ тааһы төкүнүтэр күүстээх эбит, хайдах гыныахтарай? Тирэхтэрин үрдүгэр кэчигирэһэн олорбуттар, хоммуттар нөҥүө күн этиҥнээх ардах ыаҕастаах уунан куппут дьон тоҥоллоруттан дууһалара эрэ тахсыбакка, үрүҥ күн сырдыгын умсулҕана улахана бэрт буолан сыккырыыр тыынара эрэ олорбут, ардах төгүрүк сууккаҕа түспүт. Онно олорон ааспыт Старостин Иван, Адар Уйбаан диэн уруккута Чурапчы улууһун киһитэ кэлин кэпсиир буолара. Тирэх үрдүгэр балтараа суукка олорбуппут, онтон биир сууккатыгар курулас ардах анныгар олорбуппут. Кэлин өй-мэй барбыппыт. Ол олорбуппут былаһын тухары Лөксөй кэпсээнин быспатаҕа. Туой айанньыттар араас өлүүгэ түбэһэ-түбэһэ куоталларын, тыыннаах хаалалларын туһунан кэпсиир этэ. Кэнникинэн биһиги кини кэпсиириттэн кыйаханар буолан барбыппыт. Билигин өлөөрү олорон тугу ону-маны кэпсиир дии саныырбыт. Онно Өлөксөй төрүт аччыктаабатах, тоҥмотох, уута кэлбэтэх, санаата түспэтэх курдук этэ. Кэлин үрэххэ үрэх уута кэлэн тирэхпитин үрдүнэн охсоору гыммытыгар биһиги ордук ыксаабыппыт хаста даҕаны ууга ыгыытынан кэбиһээри гынан баран бэрт кыраттан соҕотох Өлөксөй эрэлин сүтэрбэтэҕиттэн кини кэпсээниттэн тыыннаах хаалбыппыт. Ардах наһаа күүстээх буолан үрэхтэн уута эбиллибитинэн барбыт, ол аайы тирэх дагдайан биэрэн испит, онтон тутаакы гымматах сүүрүк тирэхтэн тэриирдээн дьону өттүктэрин баһынан охсон бирилитэн барбыт дьон тирэхтэрин кыпчыйыахтарынан кыпчыйан, тутуһуохтарынан тутуһан олорбуттар. Онтон сотору соҕус буолан баран тирэх төбөтүн аллараа диэки хайыһыннаран барбыт. Тирэх урут ситэ быстыбакка сыппыт силистэрэ быһыта баран бичигирээн барбыт уонна утаакы буолбатах таҥнары бастаммыт да дагдас гына түһэн баран устан ньолбойбутунан барбыт. Ити үөрүүнү доҕуһуоллаабыт курдук аны халлаан халлыбыт күн көрөн кэлбит. Дьэ ити курдук суукка аҥара устан баран тоҕой эргииригэр тирэхтэрэ силиһиттэн иҥнэн хаалбыт. Дьон кытыыны буланнар дьэ утуйбуттар уонна тураннар санаалара көтөҕүллүбүтүгэр тэптэрэн кытыл устун хааман баакаҥнаспыттар буолан баран өр барбатахтар атахтарын тырыта үктээбиттэр. Быһах да уот да суох, айаҕалыы сатаан кырыылаах уһуктаах таастарынан талах сутукатын хастаан атах таҥаһа өрүммүттэр, онтукалара баара-суоҕа чаас эрэ холобурдаах хаамтаран баран быһыта баран хаалбыт. Инньэ гынан ырбаахыларын ыстааннарын хайыта тыытан, онон сөрөнөн хаампыттар. Ити курдук дьаабыланан бэрт өр айаннаан, саатар эрэ сирдэригэр. Хаххалаах, экидэл курдук дьон ыалга нэһиилэ байааттаҥнаһан тиийбиттэр. Ону ыаллар бастаан сиҥэнэн аһаппыттар, онтукалара муннуларынан тахсыталаан баран сырыта киирэр буолбут. Хоччохой аһы сарсыҥҥытыгар аһаабыттар. Ити сырыытыгар аҕам үс хоммута. Биирдэ эдьиийим миигин таһырдьаттан булан хаҥас тикээт сиэтэ олордоҕуна ийэм саҥата «Дьэ бу үйэҥ тухары уччут ыт курдук кэрийэ сылдьаҕын, мантан тугу туһанныҥ?» диэн саҥата ымманыйан ытыахча буолан барар, оҕолорум хайа да үөдэн буоллуннар мин ыһыталаан кэбиһиэм диир. Айдаарыма доҕоор, мин сыаллаах кэрийэбин диир аҕам, өйдүөҥ суоҕа дии-дии күлэн күһүгүрэтэр. Оччотооҕу мин тугу өйдүөхпүнүй, аҕабын таптыырым бэрт буолан кини туох диэбитэ төбөбөр кыратык олорон хаалбыт. Сарсыҥҥытыгар аҕам атын улаанчыгы сылгылаан аҕалан оҕуруокка хаайдылар. Аны тута уонтан тахса лөҥкүр эр дьон таҕыстылар. Ат үөрдэрэ мааҕылла биэлэр, биир атыырдаахтар, дьон ону муодарҕааһын бөҕө. Аҕам буоллаҕына хайа үөдэн атыыр үөрүгэр холбоспутай, тоҕо уһуута бэрдэй диир. Ол киэһэ аҕам аты сиэтэн биһигини батыһыннаран ол курдук көстөн турар бу буолакка атын ыыта барбыта. Онно баран иһэн чэ эрэ сырсын хайаҕыт быһый эбитий диэбитэ. Мин аҕабар кытыгыраспын көрдөрөр тоҕоос көстүбүтүгэр үөрэн сүрэҕим битигирии түстэ да тэбинэн кэбистим. Ол курдук биэстэ алтата ойон эрдэхпинэ такыммар туох эрэ кэлэн түстэ. Мин ат буола түстүм. Эргиллэ биэрэн кэннибин хайыһан көрбүтүм аҕам сыттыгынан быраҕан баран күлэ иһэр эбит. Пахыы, мөлтөх иһэбиккин диир. Оо, онно кыһыйбыппын эриэхсит. Буолакка тиийэн атын атаҕын баайаары гыммытыгар ата мөҕүс да мөҕүс, тэбиэлэн да тэбиэлэн буолла онно уҥа илиитин сөмүйэтин өлөртөрбүтэ, онтон сылтаан кыайан суруйбат буолта. Ата мөхсүбүтүн бу кыайар этиргээн арааһынай буолан эрдэҕин диирэ. Сарсыныгар били аты тутан аҕалан ыҥыырдаабыттара, ол тутарга ыҥыырдыырга киһи бөҕө баар этэ. Аҕам буоллаҕына туой кыайар уларыйбыт даҕаны сылгы уойдаҕына төбөтө наһаа да кылгыыр эбит ээ диир. Күн орто ааспытын кэннэ бараары үөмэхтэһии буолла. Дьиэ иһиттэн дьон таһырдьа суулан таҕыстылар. Дьэ онно били аттара биэрии ииктээн чарылатта. Онуоха сиргэ силлээн сөҕүү-махтайыы бэккиһии бөҕө буолла. Нөҥүө күнүгэр аттарын дьэ аҕаллылар. Биэҕэ холоотоххо сымнаҕаһа, көссүөтэ төбөтө уһуна адьас атын эбит этэ. Ол атын Улаанчыгы ыыта баран иһэн аҕам биһиэхэ манныгы кэпсээбитэ. Улаанчык наһаа өйдөөх сылгы. Кинини мин Сэйимчээнтэн аҕалбытым. Биирдэ аара айаммытыгар аттар аһыы турдахтарына эһэ кэлэн соһуппута. Атын аттар бука бары сиргэнэн сырсан тибигинэспиттэр, онтон Улаанчык чуо миэхэҕэ сүүрэн кэлбитэ уонна төбөтүн хонноҕун анныгар батары анньан баран турбута. Аны айаннаан иһэн тохтоон сугун сиибит. Атын буоллаҕына үөнүргээбитигэр тэптэрэн миигин эккирэтэ сылдьар уонна дэлби сигэнэр. Мин сугун үргээн ытыспар кутан биэрдим, кини ону сиэн кэбистэ. Онтон ыла арахсыбакка эккирэтэ сылдьан сигэнэр идэлэннэ. Биирдэ отонноох сиргэ тохтоон отон үргээн сии сырыттыбыт Улаанчык кэлэн сигэммитинэн барда. Мин ытыспар отон үргээн биэрдим, атым сиэн омуйуктатан кэбистэ уонна сүр баҕайы ыйылыы түстэ. Онтон ыла аалынарын уураппыта диэн кэпсээн баран күлэн күһүгүрэтэн кэбистэ. Сарсыныгар аҕам букатыннаахтык барыытын барбыта. Ити кэлэн барыытыгар көр оҕолордоох, сүүнэ дьонноох эбиппин ээ. Мин олорбут олоҕум остуоруйа курдук. Сэттэ төгүл ууга өлө сыстым, үс төгүл эһэҕэ туттара сыстым. Олору барытын суруйбут киһи, хойут оҕолорун көрө сылдьыах этилэр. Бэйи суруйууһубун, хайаан да суруйуом диэн кэпсээбитин кэлин эдьиийим Лариса ахта-ахта күлэр буолара. Аҕам эрэйдээх оҕолооҕун онно эрэ билбит курдук тыллаһаахтаабыта ээ диэбитэ эдьиийим.